Allinchamusqas kachunku pichuchin perimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis runamasis noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Humberto Saúl Callejas Oropeza nisqata imarayku suscriptor mañarimun kay takiy runa suscriptorpa sutin Bruno payraykus qhawarisun kay takiy runata chaymanta ñawripusaykichis kay uj yachayta tarini kay takiy runaqta kay raphi historia.com.bo nisqapi. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al cantante Humberto Saúl Callejas Oropeza a petición de un suscriptor en nombre del suscriptor Bruno. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este artista. Así también les voy a leer un poco de su biografía que he encontrado en la página historia.com.bo para que ustedes se enteren quién es él. Bueno, vamos a empezar a leer un poquito, ¿no? Dice Humberto Saúl Callejas Oropesa, fecha de nacimiento, febrero 15 del 67, lugar de nacimiento, provincia Inquisive, Colquiri, signo zodiacal Acuario, profesión cantante y charanguista. Ahora sí, ahí está su foto de él y vamos a leer. Cantante y charanguista, nació en la fecha 15 de febrero de 1967 en Colquiri, provincia Inquisivi del departamento de La Paz. Formó parte de los afamados grupos de Chasca, Mallku, Huara, Andes, Sol, Callahuaya, Inti, Renovación, Huara, Tiempo, Distancia, Tiempo y Distancia e Inti, Bolivia. Su maestro fue su padre, señor Juan Callejas, quien le dio sus primeras clases. Es miembro de la Sociedad Boliviana del Charango en La Paz. Como solista grabó los discos Callejas y Mi Ansias. Algunas de sus obras son Murata, Siembra, Cecilia, Espero, Desespero, Necesito Saber, Ansias y Sin Ti, Sin Ti, entre otros. Bueno, no hay más nada. Entonces vamos a ir a ver el vídeo. Si ustedes conocen más de este artista, comenten en la caja de comentarios. Pido aquí a todos mis hermanos chucutas de La Paz si conocen más de su trayectoria, todo eso, si está activo o no, todo eso comenten en la caja de comentarios, así para seguir apoyando también a este artista, ¿no? Cuando está activo es importante seguir apoyando, si no está activo, pues como recuerdo le tenemos ahí, eso es muy importante. Ahora sí, el título del vídeo es Mis ansias, ritmo polka de Saúl Callejas Oropeza y Ricardo Sánchez. Mis ansias en quechua sería dos cosas. Depende, si mis ansias se siente ansioso por un sentimiento sería putikuy. Y si fuese por una causa de malestar corporal, por dolor estomacal o así, sería wixainana. Wixanana y wixchuchisawan. Es como decir, el dolor de estómago me tiene tumbado, ¿no? Así. Pero si es por lo que me estoy imaginando que es por un sentimiento, es putikuy. Y como siempre, yo lo que sienta, lo que entienda con respecto a la canción, les voy a comentar. Así también ustedes comenten todo lo que sepan con respecto al artista, con respecto a la canción, y vamos a seguir interactuando. Qankunapi llaqtamasis uyarispa takiyta imatachus yachankichis kay takiy runamanta, qillqarimuychis chaskista, chayman ñawirisaq noqapis qillqamunisqaykichista. Kunan qallarina qhawayta. Charanguito, ch'aqwaquito. Dice Saúl Callejas O, tema Mis ansias, letra y música Saúl Callejas. No se lee muy bien, pero Ballet Publishing 2001. Bueno, ahora sí vamos a seguir viendo. qué canción, Dios. El inicio, toda la forma como empezó el charango, todo, todo, todo lo instrumental, muy bien. Y la voz es de esa persona que tiene un dolor tan grande, ¿no? De poder recuperar lo que hubo en ese momento, como se puede decir, con el amor. Ay, ahora entiendo, es y es dolor. Es... Uf, yo no sé cómo explicarles, pero es un sentimiento agónico lo que siente esta persona, es un dolor tan profundo que su vida es como si se estuviera desmoronando. Eso es lo que siento con esta canción, un dolor tan grande, tan profundo. Hay amores así, ¿no? Hay amores que matan, dice. No lo sé, pero a mí me llega su voz. Ay, yo no sé, yo no quiero hablar con respecto al amor tanto, pero ya yo me pongo a imaginar cosas con su voz, con todo lo que estoy viendo. No sé. En conclusión, gran dolor, gran ansias, como dicen, mis ansias, todo eso. Su mundo es un sufrimiento. Y dicen, yo no sé por qué mi destino es así. El destino no es así, el destino lo hacemos uno mismo con nuestras decisiones. Eso ténganlo claro. El destino no viene hecho, el destino con cada decisión que tomamos nosotros cada día, hacemos nuestro destino. Ay, ay, no sé, mi cuerpito se me estremece cuando pienso en este tipo de... eso significa que transmite muy bien esta canción, ¿no? Y el artista es un pilar fundamental a la hora de cantar, porque es el que tiene que hacerte sentir lo que está cantando. Eso es muy importante y lo hace este artista. Noqanini llaqtamasis kay takiy runa imaynatachus qallarimunku takiy cosatapacha kay instrumentoswan charangoswan tukuy chay k'achitu polka nin k'achitu yarikun chanta imaynatachus qallaririn takiy takay rimarimun kay takiy runa phutikuy sunqunku ukhupi kanman ancha hatun phutikuy chayman hina takirikamun mask'ayki maymanchus rinkipis tukuy tukuy imatachus ruwarqanku pay yuyarikun. Chantapis nini chay hinatapuni munakun chay warmita, chay hina kawsaynin llakipi kananpaq, phutiynin kananpaq, ancha ancha llaki. Kay pachapi askha runas hina munakunku, ma uqllachu, warmis qharis hina munakunku. Chantapis paykuna ninku hinachá kay kawsay karqa qillqasqa nuqapaq nispa. Mana. Nuqanchis kawsayninchis sapa p'unchay nuqanchis imatachus munasqanchis ruwanchis chaywan kawsayninchista apanchis ñawpaqman. Mana kanchu kay destino nikun imaynachus kay yannin kawsayninchispas ruwasqa mana kanchu. Nuqanchis ruwanchis. Chayta niriyman llaki kay ukhuy kharkatisanmanpis hina sientekuni nuqa llaki kay uyarispa. Nuqa nini kay takiy runasqa paykuna sumaq llank'anku chayraykus hinata kay ukhuypi nuqa kharkatikuni sunquypis p'uku p'uku nirimun. Ichapis qankuna mana kuna uyarikuna Quisiera ver el tiempo nos cambió a los dos entre la distancia y el dolor. Dios, qué canción. Canción cortavenas también, ¿no? Cortavenas total. Uf, no sé qué decir, la verdad. No sé qué decir. No sé cómo... si yo encontrara a una persona así, en esa situación, no sé cómo podría consolar para que su vida esté por lo menos algo, no sé, normal dentro de lo que cabe en esa situación, pero yo creo que nadie, nadie, nadie puede hacer nada más que el tiempo y uno mismo, el poder sanar y el seguir adelante. Y yo creo que es decisión de uno salir de eso, ¿no? Por eso a veces hay mucha gente que no quiere amar, que no quiere volver a amar, pero sabemos que el amor es así. No es que nos acostumbremos a eso, no, no, no quiero decir eso, pero aquellas personas que han amado y han amado y han vuelto a amar son valientes, porque han amado de verdad. Han dado un amor sincero, puro, y aquellos que no han sabido a tener ese amor o conservar un amor puro así, siempre, siempre, por mucho que quieran, como les puedo decir, conocer a un amor de verdad, no lo van a hacer. Y van a recordar lo que han vivido con otras personas y van a comparar y comparar, y siempre va a ser así. Pero aquella persona que ama, va a amar ese momento. Si se tiene que acabar, se acabará, pero nunca va a comparar con otra relación que ha tenido. A eso me refiero. Y lo más importante, ¿qué les puedo decir de la locación? La locación parece que fuese por el lago Titicaca, por las totoras que se ve, o no lo sé. Pero me imagino que es por ahí, porque en el único lugar que hay en Bolivia totoras es en el lago Titicaca. Noqa nini llaqtamasis kay taki ancha llaki, khuchukuymanpis kay, aychayta wañunaypaq chay rato niyman munakuymanta. Ma hinachu, imarayku, ichapis kay kawsaypi ashkhas runas hina munakunku, chaymanta hina phutisqa llakispa kawsayninku manaña munay munankuchu ni khuyakuy munankuchu uj warmita uj qharita. Noqa nini mana kallpayuqchu kanku chay runas, imarayku pichus kallpayuq, pichus kurajiyuq munakun watiqmanta, ñawpaqman sapa kuti munakun, munakun sumaq. Pichus mana munakunta, nitaq khuyakunchu, nitaq yachanchu khuyakuyta uj runata, chayqa ma yachanqachu imaynachus munay. Imarayku paykuna ninqa, ah, kay runa hina munakuwarqa, qantaq kay hina munakuwanki, hinallatapuni kawsayninpi ujta, ninqa kay hinata, imanispa, a ver, kikinta mask'ay munaspa mata rinqachu. Mask'anqa, uj killata kanman, chay killapi ninqa mana qan hina kankichu, uj waynay kay hina karqa, waj hinata kawsachiwaj kaq, hina, chay kawsaypi hina kanqa, watas, watas viejoyanankama mana yachanqachu imachus khuyakun. Pichus khuyakun kay sunqu ukhumanta pachaqa, sapa kuti khuyakutin, chay khuyakuy sumaq kanqa. Chayta niriman. Kunan chantapis nini kay maypichus kay llaqta rikusanchis chay lago Titicaca. Imarayku nini chayta, chay totoras rikhurimun. Chay totoras kay suyu Boliviapi tiyan lago Titicacapi, chayraykus nini chayta. Kunan tukuchina qhawariyta? Me hace recuerdo a esos amores andinos, como si por el ritmo de la quena, me hace recuerdo a las personas de nuestros pueblos, cómo se enamoran, eso me hace recuerdo. Esos amores son de verdad, esos amores son en las buenas y en las malas siguen ahí juntos. A eso me recuerda el sonido de la quena, del charango y esas cosas. Uf. Dios, no sé. El amor, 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 amor. Bendecido sea el amor para aquellos que sepan amar. Yo no sé por qué digo eso, pero me sale, me sale. Y como siempre voy a dejar el link del canal oficial de Saúl Callejas para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. También vayan a ver ese canal, como de todos los artistas que estamos viendo, vayan a ver sus canales. Si les gustan algunas canciones, pidan, así vamos a seguir conociendo también, si no, no conocemos. Y no se olviden de pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos. Noqa nini llajtamas, kay taki imaynatachus tukurikun kay quenas, zampoñas, charangos, tukuy imaynata yuyarichiwan imaynatachus kay llajtanchispi, chay yawar aylluspi, campuspi, imaynatachus munakunku, chayta yuyarichiwan. Chaypi munakunku sumaq sonqonkuwan, ma atispa, ma atispa ñak'ariypi, mana ñak'ariypi paykuna ñawpaqman rinku munakuyninkuwan. Chayman yuyarichiwan. Chantapis nillanitaj saqesaj kay takiy runaj linta canalninman qankuna rinaykichispaj, suscribikamunaykichispaj, munani nispa qumunaykichispaj, qhelqerimunaykichispaj, chaskita hina apachinaykichispaj, tukuy laya redes sociales niykichisman chayman hina yanapasun. Chantapis qankuna qhawarimuychis canalninpi ima takiykunachus tiyan kikin ruwasanchis kay tukuy runas qhawanchis kikin canalninkuman richis qhawarimuychis ima takiychus tiyan chayman hina qankunapis mañamuychis chay takiyta, si no imaynata riqsisun takiy runasta ma mañamuqtiykichis, mañamuychis kunan kaykamalla allin pachi llaqtamasis waj video kama.